Niu se tiko i Viti, levu na tamata era se bera ni kila na ivola i Momani. Oqo au via wasea vakalailai na kena bibi, na kena vinaka. Me wasea tale ga na noqu ivakadinadina, noqu ivakadinadina ni ivola i Momani, se me baleta na ivola i Momani. Na ivola i Momani e dua tale na ivakadinadina ni Jisu Karisito. Na ivola i Momani e tiko kina na taucoko ni kosipeli. Niu kaya taucoko ni kosipeli, na kena ibalebale, na iVola Tabu vata kei na ivola i Momani na taucoko ni kosipeli, e rawa ni matata sara ga vei keda na ka kece me baleta na Luve ni Kalou o Jisu Karisito. Na ivola i Momani e sega ni wasea se e sega ni vakadinadinataka e dua tale na tamata. E vakadinadinataka tu ga na Luve ni Jisu Karisito, na Luve ni Kalou o Jisu Karisito. Au kila ni dina na ivola i Momani, kevaka keda wilika na ivola i Momani ka masulaka, au vakila, kau kila ni na basika mai vei iko na kena dina. Au kila ni dina na ivola i Momani. Kau vinakata mo dou kila tale ga na kena vinaka, na kena taucoko ni kosipeli. Kau wasea na veika kece oqo ena yaca i Jisu Karisito, amen.